Mar nach cuala sibh, Latha na Turtair an-diugh, agus leis a sin, tha dùbhlan gu math freagarrach againne, Zach, nach eil? Tha gu dearbh, a Chaluim. Tha na riaghailtean gu math sìmplidh. Feumaidh sinn a dhol eadar na cònaichean a th' air an ùrlar, ach sinn a' gluasad mar thurtairean. Ciallach gu dearbh. Cha bhi e cho furasta ge-tà leis na còtaidh-sùla a tha seo. A bheil thusa deiseil, Zach? Tha mi deiseil, a Chaluim. Glè mhath, tha mise deiseil cuideachd, air làr an stiùidio. Trì, dhà, aon. Right, thig mise an taobh eile. Agus do chasan. An còn eile seo. Tha mi a' smaoineachadh 's dòcha gu bheil. Tha e doirbh, oir chan urrainn dhuinn na cònaichean fhaicinn. Tha e air seo, a bheil? Chan eil mi cinnteach. No, oh. Dà thurtair. A' dol a-null a chèile. Aha. Oh, fàs gu math sgìth. Aha. Seo sinn a-nis. Chan eil fhios agam càit a bheil mi. Chan eil sìon a dh'fhios agam. Tha e doirbh a bhith nad thurtair. Oh, tha. Tha mi air a dhol. Bun os cionn. Chan eil dad a dh'fhios agam càit a bheil mise. Càit a bheil Calum? Tha mise a' dannsa mar thurtair a-nis. Dannsa? Ah. Seo sinn. Tha mi an dòchas gum bi sinn deiseil aig an àm sin. Oh, sin mise. Bha mise a' leughadh ge-tà gu bheil freagairt glè mhath aig turtairean. Bheil? Chan eil seo a' dèanamh mòran ciall. Chan eil seo a' dèanamh ciall idir, ma-thà. Oh! Tha sin. Cò bhuannaich? Mise. Is feumaidh mi ràdh, Chaluim, bha mise feumach air sin. Cho math gu bheil thusa a' dannsa a-nis. Tha e iongantach. Ist thusa. Gaisgeach a th' annam.